Oh my god. On there. Nice. On there. Oh, yo. That's not long. Fuck. Long. GG. En. Ja, AWP. Klart han är. Pit. Ja. Jag kan knappt se, jag hatar det här. Åh nej. Va? VA?! LOL! VA?! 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 Oh my god! Åh, jag fick global också! Oh my fucking god!